Belai belai hambai. Chwngno, chwng tini norok aswk kosto khaiwi chwngno chini channel 2K wngmani belai belai khe hambai norokno. Tangwi hinkhe chwng first ni hoite norok chwngno support khe phaimani onek belai belai hambai. Tangwi hinkhe chwng 2K bahai khe wngkhe hinkhe chini owner Dara Omjit Debbarma tongo. Bini chaitokmung bai chwng belai kheno plus norok je chwngno hamjakma rimani, omo hai kheno chwngno norok last jora tei hamjakma riwi tongdi. Plus Dara chwngno jebhabe chubakha, chwng to first first chwng kunu siya, first o tongmani, Dara jebhabe chwngno kaham khe twi dulkha, naithok khe twi khe chwngno, omoni bagwi belai belai norokno bwkhani hoite paikhlaiya hambai, chwng 2K wngmani bagwi, plus chwng 2K to already lai thangkha, nokni hamjakma kaham khe rikha chwngno 2K to lai thangkha, hai phano jora manlaiyani bagwi tini bo team pura si kwrwi jotono chwng hwnkhe to joto choliya borok rok ba samung khainai rok tongo dolo bo, amoni bagwi 2K lai thangkha, hwnkhe chwng tini 2K ni cake ranai. Belai belai hambai, chwngno tei khe norok support khai tongdi bwskango teibo. Apa? दोनों काटेगा हम। Yaksi kului bili yani kha. Tripod kroi. Ready? One, two, three, go! Come on. De, he he. So, nwng bahai ma tongjak 13 celebrate khai? Ang tini belai tongthokha. Gai nwng tini bahai ma tongjak saka de. Ang bo belai no tongthokjak, tang. And you? Yes, belai khai tongthokjak. Nor nugwi mankha na, bini bukhugo ekdom kaham khe makeup phuljak tini. Acha, ang tabuk koinai da, sono kok thaisa narwkna bagwi group ni bagwi. Puilano jotono no hambai. Kichi bai yapharo. Tini chwng Kokborok official ni Kokborok short film ni je subscriber 2K kamani upolokhe kaisa celebration khailaimani. Chwng to swkango tei khai je bwtwi khai. Sabe kok sasa. Bwtwi khai mane video khai, bwtwi khai bono sajak abo to chwng swkango kun saimaya tongmani. Hingkhai chini Omrit bai no chwngno aboni mane loyai kok saka, puila cheng saka. Hingkhe bini sohojogita bai no chwng jotono chwng bo atwi kheno bono sohojogita khaikha. Oboni pore no mo kamno cheng salaimani chwng. Hingkhai chwng chini kok bono tongmani je chwng ulo jephuru phano chini monetize wngwi chwng rang mamani pore chwng first je payment jeswk man phano chwng obono kebo chini dophani chukya khoroksa nukha hingkhai chwng bono chini first payment ni a rang je mamani no chwng help rinani hinwi no chwng mo puila start khailaijakmani. Hingkhai obo haino wngnai chwng mamani pore to chwng samno bo rijak twi wngna obo le chwngbo saimaya swkang. Kebo no obo haino khai chwng bono chubanani hinwi no mo channel puila start khailaimani. Chini Omrit ni sohojogita bai no. Hingkhai bortomano taksuk jora jotoni hamjakmung bai no chwng 2K kawi kha tabuk suk jora. Hoito bwskango norok teibo kwtal borok hamjakmung rwkhai chwng teibo teisa kuchugo kai thangano. Oboni pore hoito bui mama hai kheno chwngbo first payment manani subida manano. Hingkhai first payment mamani pore chwng je borokno rang chubabo, kintu chwng khai salaijak je chwng Camera khai je chwng utwi no usuk chubakha, omo gati hinwi chwng phunukya hinwi no salaijak. Chwng obo hai khe no rinai, mane chwng channel ni prochar khainani bagwi chwng a rang no rinani thaya ta. Oboni bagwi no chwng video khai kebo no bo a rang riya hinwi salaijak. Hwnkhe tei to tam sanani, jotono kaham tongdi norok bo. Jono teibo bwskango aguknani bagwi chubadi. Hwnkhe chini bwskango chini owner no Amrit, norokno tai kok thaisa thainwi sai khwnarwano bobo. Puilano jotono hambai tei chibai. Khe belai kha kwchangmani din wngkha tini, tangwi hinkha khe tini chwng norok jotoni support bai no chwng tini chikon sa tongmani, ek somoyo chwng chikon sa tongmani, tini aswk 2K jora wng phaikha. Khe abo sudu chwng simi bai tong maya. Hwnkhe ang iko, ang slai swkang to dasugo motamoti kok sai thangkha je chini channel ni motive, chini motive tamo. Hwnkhe chini motive to abono je chwng somoyo borokni help ni bagwi no borok phaimani, nijini wngmani bagwi ya. Hwnkhe wngkha, hwnkhe bwskang thangwi chwng chikon sa tongmani tini kotorma aswk, motamoti aswk jora wngkha channel, chini channel aswk position o phaikha. Abo norok bai darai sombhob, tei ani logi jara Dasuku hindi, Prosenjit hindi, Jumu hindi, Sanjit Debbarma, hwnkhe Opu, Sukendu, Tiyari, borok jotoni support tongma bai se tini usugo phaimani, chikon sa buisuk to torbo maya kho chikon nokho. Haiphano kha khe bwskango norok tei chubawi chwngno tei kisa tei kuchugo kariwano hwnwi. Khe angbo kha abono khaio je, hwnkhe bwskango norok chwngno teibo kaham khe support khaiyano hwnwi. Hwnkhe tei chwngbo chai tongnai je norokno chwng teibo joto mansak kwtal kwtal script twiwi kwtal, mane naithok naithok short film no nokno represent khainani bagwi. Hwnkhe aboni bagwi to chwng chai tongnai. Tei tini belai no tongthok kha, hwnkhe group ni, chini group o je members tongmani joto to phaimaliya, jotoni no kisa misa problems tongmani bagwi. Tei chwng oro tini ko musuk khe no khon khorok tam khai ngo khailaikha. Hwnkhe belai hambai norok ni, norok joto naikolmani tei chubamani bagwi tini chwng o position o norok chwngno kisa tisamani bagwi. Hwnkhe jotono no belai hambai khulumkha.